Oy, SIK-A, SIK-A, abay sa kay samsampay ay Levi's, hinmo inala, pati sapatos sida, basta branded ay o sardasa. Inmo kinibut no magay mangilano, piyan mo ay makausar SIK-A manisa, manggagit kay manobla, ta makalako ka, makonsensya ka, manbain ka, manbaliw ka koma, ay nayan sa Hoy SIK-A, SIK-A, apaysa na malabi man dakiwas ka, umay ka man nila si mabiktima, singgit ka sintawa, kalkalim sa likwada, hinmoy nalapila kay ornong dain, rigrigatan daiman sawat mo lang inala, manghibot ka tetewa, makonsensya ka, manbain ka, manbaliw ka koma, ay nayan sa Hoy SIK-A, SIK-A, apaysa Himolan di o do may patatas, nang silaw ka sinalabi, mo kinali, molan di o do may karots, mo pinarot, ayo palalo, makonsensya ka, manbain ka, manbaliw ka koma, ay nayan sa lawaya magkaanem dasa, kinarigat di biyag baken say rason sa lawan ulam lamang ang di kadwa, lumaban takos patas koma. Hoy SIK-A, SIK-A, apaysa nasa mitay gali, sayon mo ibaga-baga, open-minded ka ba? No man invest kayos na, sampilakyo o maduay bigla, dakdako porsyento na, dadoy na mati yun SIK-A, adoy pilak dain mo kinolekta, ngem ka man ka nasok, bigla ay namaga, yakambaw eskamsa, makonsensya ka, manbain ka, manbaliw ka koma, ay nayan sa lawaya magkaanem dasa, hinarigat di biyag baken say rason sa lawan ulam lamang ang di kadwa, lumaban takos patas koma. Oy SIK-A, SIK-A, apaysa bayad san isa mo, tanak din kasing kontrata yo, sigurado kasin ay paldo, minaleta ay pilaksan tingay yo, kagamis kalsada na semento, gamidinan sekat lang kabalyo, na borbor semento, puro substandard san project yo, wad din maibulsa ni nem yo, maya ay serbisyo, baking say impang rona yo, makonsensya kayo, manbain kayo, manbaliw kayo, ay nayan sa lawaya magkaanem dasa, kinarigat di biyag baken say rason sa lawan ulam lamang ang di kadwa, lumaban
Ascom.